Nalitum media tum nilitum dipu Sand and Stone Supplier Association ningkan isi kecok foundation day lo nang cetong dun pot nalit media court itu pan aprangsi suri-suri kardong mong pajirik lo lapen pini nalitum pan nang cok panang kok mate nalitum pan nang cok hang athike la puhen lo nilitum dipu along sangti along kacojor song keceseng pen pini ningkan si kecok dead pen nilitum kacoklem kacodang asap o kasik sak do kolu athema dak dipu along illegal sangti along nang kecor tum dupik lasi laso kace khang don jia pan nilitum laso song pen pina pen mate itin me pen bangke dipu along bangke illegal pen ke bang atung panana bangke nilitum kamke tibli lasi kaduk awe karbenglong arat ba sen supply atum ans tame dipu long bang polote proper documents pele dipu along sangti tame behanang choklem mo arlong tame behanang choklem la pentu nilitum laso asong keseng nang kok athe bangke nilitum dak dipu doprong supplier atum bang cirengjeng ason mandel athema nilitum sangti ke chonam dampen mate dipuan ka chowanta akhorcha thepik mate khorcha theu lasidak dipu longan ke banapan angke ajha ka tuma bangke kagos ene pin pen ma chalan ene pin pen dak dipuan bang po adore kom pen dak nang jorarel lasi nilitum pena bangke forest department atau panda chuning ring tum bangke pena bang nilitum dak chalan abang ke cek donji asi chalan ka be agari yong si bang polote nilitum agari khang don po forest atum tame laso agari tumpan sis don danai pusi nilitum east division west division defo panta chuning ring lo Longrat mate sen supply association do ana tum sitame nang ceram jitu dun pusi ning jithelo kardong Kuman ada pusi lapsang jalan ka betul kan sangki mo kewan wan non amat ke amuni rafan ke jung abang ke ni dumta sung no daglo sita ajo ke bana tumta do lopen ada prang ke bana tumta do lasi hal hai atum abang ke chalan ene pin pensi ke bang ingke la tuma bangke daga bangke adore kompen na paklupu pong ke dak ni tum dipu jinin jontu ke claim atum ahok pe claim atum bangke claim du nun edelu mate thirengjeng ason se mandelu lasi pini nali tum media hoi pen laso nili tum message sabang nang pale pipo busi nali tum tanang choni ngi Ante nangli tum pen forest department ku amin kisung do lasi kedam tangan ni ke forest department tum da tipi chalan cek pin pensi gari nampa dulut maka la bangke nili tum foresa tum phata puthibun e nange chong hu tum polote bang foresa mun etum kavi pensi bang wainge athema dipu tanon ke akrong do lu ke bang akrong do angke foresa sorta akrong ting ne ton labuni basi hala tuma bangta ke chong hu tum polote bang ame ke jang husi bang po bang chini pin husi bang po jong si ban tuom rote nang bitu mai association ahin ka nili tuma hin bangke lalo jong si kagos mat chalan che ban pin pen jong si ke bang polote nili tuma bangke nep cek po athema nili tunge kene ba bangke nep dun cek po sita nili tum gari kisi zia arai dawi ba kagos ta ke cek dun reta ini ke arai dawi he oi fit sita forest asoropan itu information people laso long si ranger dfo tum sabe nang cerap du nang pusi itu chuning rilo